Obavezujem se da ću odgovorno i etično obavljati povjerenu mi dužnost. Djelujući u javnom interesu i štiteći ga. Obavezujem se da ću poštivati ustave Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine i Hercegovačko-neretvanskog kantona. Obavezujem se da ću u svome radu poštivati zakone, štititi i promovirati ljudska prava i građanske slobode svih naroda i građana kantona. Ja na kraju ove zakletve čestitam, zamolio vas da potpišete svečanu izjavu i dostavite ovdje na stol, a zamolio bi sve ostale da mogu, dok stoje ministri, odnosno predsjednik Vlade, čestitati